Aduh. Bosen banget gue nih. Main HP doang. Mana ya? WA bocah kali ya? WA siapa ya? WA kontit aja kali ya? Ya elah, centang satu doang lagi. Gue koray dah. Gue jaket ah, dingin. Bubat lagi. Bubat perengus. Oh iya ya. Kan 7 hari gue cuci. Kurangin dah. Nah ini nih rada mendingan nih. Gak bau. Bau dikit doang. Nope. Pada kemana tuh ini? Gak ada yang dibales. Gue ke depan aja dulu dah. Lah, gak ada juga nih bocah di depan. Malah kemana ya? Gue ke belakang aja dah. Bocah pada kemana tuh ini? Lah, udah Parmo. Mo, bocah pada kemana sih? Gue cariin pada kagak ada. Udah ke depan, juga kagak ada. Boen kagak dibales. Iya sayang. Lah bocah apaan sih? Apa bocah pada mana kali sama gue ya? Gara-gara sering gue kerjain. Jadi besok kita jalan ya sayang. Lah, apaan sih lu? Kok lu manggil gue sayang-sayang mulu? Setan. Lu liat nih, gue lagi VCN sama cewek gue. Ganggu aja lu. LDR aja belagu lu. Gue sumpahin diselingkuhin lu. Bocah pada kemana tuh ini? Ya, bocah gila lagi yang dateng. Malam-malam masih beli gas aja lu, Tet. Beli. Beli, Bang, beli, Bang. Ya apaan, Tong? Beli gas. Hah? Beli apaan? Ya lah masih HP aja dimainin lu. Kerjain lagi aja tuh, Bang, bocah gila game. Beli gas, Bang. Malam minggu malah beli gas. Makanya punya perempuan. Jangan main HP mulu. Suruh mak, Bang. Lu malu. Ya udah. Bocah, kayak main HP mulu, tapi di rumahnya mau juga ini ya. Tong, gasnya. Berapa duit, Bang, gas ya? 20. Ya, udah. Udah, beli gas dong, Tet. Payah banget bocah gila game. Gue mah heran ini. Bocah kagak ada pisan. Biasanya mah rame banget. Ini sepi banget kayak kuburan. Main HP bosen, gini-gini doang. Paketan kagak ada. Di WN juga kagak dibales. Pada kemana tuh bocah? Lah, itu bocah bener Bang Bogas. Ya emang apa, Gal? Lah, iya ini. Gas yang kosong di bawah. Yang isi tinggalin di sini. Baru tadi gua gula-gulin, udah salah lagi aja. Gini nih bocah kalau bakal tabat main HP. Tuh gua sumpahin bocah kalau di depan HP matanya. Hahaha, guntet, guntet. Mana HP lu, Tet? Gak lu bawa? Bang, Bang. Ngapa lagi tau? Ah, Salah bawa gas gua, Bang. gimana dong malu. Tuh, gas lu tuh, ambil tuh yang bawa yang bener tuh. Syukurin, syukurin. Jangan di sini bawa, jangan Iya. kosong lagi. Iya. Ah, payah lu. Disuruh aja Ya udah begitu. salah gua pernah bener disuruh apa-apa. Beli gas aja salah. Dasar bocah gila game. Ah. Emang bener ya. Bocah kalau kebanyakan main HP bisa gila. Begini salah, begitu salah. Kuntet, kuntet. HP beli gas salah juga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kong, ya, kopi hitam atau Kong? Hah? Udah hitam. Kopi hitam. Udah hitam. Hah? Hitam. Enak aja lu. Barusan lu keliling. Mang, lu liat bocah, Mang. Bocah gol. Lah aku ya, ini gua baru keluar pisan. Bocah pada kemana ya? Gue tungguin di sini nggak ada yang dateng. Gue ke depan juga nggak ada. Ada kontak tadi bocah PA. Lu ngapa gol? Lagi kedumelan aja. Kopi dari mana nih? Lah, taruh sini boleh nih. Nah, ini kopi nih. Kasih kawan kopi. Wah, botol gua makilan. Iya. Pakai emang begini ya? Kecil. Enak banget ya kopi ini. Siapa dulu bilang. Ya elah. Ini masih ada kuntet. Sama aja ini gue nongol sendiri. Ngapa sih ini malam? Gak ada yang nyenengin pisan, nyakitin semuanya, nyakitin. Nanti lu malam ini cuma jogrok aja di sini. Orang malam minggu ngancok perempuan. Kalau nggak ngancok mana kayak ngayap. Pantesan aja malam minggu. Kalau begini main gue tidur aja dah. Kayak tadi. Lah, lu kan anak muda gol. Gak punya cewek lu. Ah, bodoh gue puyeng ah. Gue balik ah.